Sami-sami pun situ punten napa niki nggih. Sing setunggal maulidipun, kelahiranipun kula dereng nate diaturi pengajian haulipun Kanjeng Nabi, dereng nate. Tapi juga kula dereng nate diparingi undangan peringatan lahiripun Simbah Yai Abdul Syukur nggih, dereng nate. Lah niku kenging nopo? Cara HAM niku kan terjadi diskriminasi. Cara yang ada dilaporkan HAM bahwa ini diskriminasi, membeda-bedakan, betul nggih? Ya karena di dalam Islam memang beda-beda, yang menyamakan hanya takwanya. Sehingga pelajaran yang pertama, kenging napa beliau dipun peringati lahiripun, disyukuri lahiripun sepindah karena jeng Nabi sampai dipun soanakan kondur ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala tidak punya cacat celah apapun. Maka termaktub di dalam Al-Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Tidak mungkin piantun ingkang suatu saat dalam perjalanan hidupnya cacatnya ada celahnya kok tiba-tiba dijadikan uswatun hasanah, tidak mungkin. Nah maka konsekuensi ini pun Allah memberikan proteksi. Bahasa santrine Kanjeng Nabi niku maksum, terjaga, terlindungi dari berbagai kejelekan, dari berbagai tindakan maksiat, terlindungi, diproteksi khusus dening Allah sehingga beliau pantas menjadi uswatun hasanah. Bahkan disebut basyarun lakal basyar, menungso nanging boten kados menungso pada umumnya. Pamane dikang berpanjenengan mempelajari syair lam yahtalin qatutan ginoten Kanjeng Nabi niku angger kenang padang srengenge ora ono wayangane. Lah kula bandingan listrik mati biasanya wayangane nggih banget irenge berarti nggih. Listrik padam kuwi sina bayangane niki. Kanjeng Nabi mboten nate depen sloki laler napa malih dicopot lembung. Karena memang wong mambune mawon wangi, gandanipun harum sehingga mboten wonten laler, menclok, nyamuk, ngentuk, mboten wonten. Mboten wonten. Niku bedanipun. Sehingga awit lahir dari mulai nur sudah menjadi nurun fauqa nur. Didorirakan teng alam dunia menjadi anugerah terbesar bagi bumi niki, juga menjadi rahmat terbesar bagi bumi niki. Anugerahipun Allah kathah sanget. Bumi disedot metu lengane nika teng Pertamina, nggih mboten, anugerah saking Allah. Nandur kentang karo Lombok mboten ki jolan rasa. Pun nate pirsa kentang rasane pedes. Dereng niku anugerah saking Allah. Nandur duren jejere kelapa, ora ana kelapa rasa duren, duren rasa kelapa. Sing seneng sing nandur kelapa. Kelapane rasa duren, sing susah sing nandur duren. Durene dereng rasa kelapa. Lah niku nggih, maka mboten terjadi kijolan. Maka Allah pun tidak menempatkan ruhnya Muhammad ke dalam jasadnya Abu Jahal, tidak menempatkan ruhnya beliau ke dalam jasadnya Abu Lahab. Tidak kan salah. Maka anugerah terbesar yang Allah berikan kepada alam ini adalah dohirnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sekaligus sebagai rahmatipun Allah yang terbesar. Rahmati Allah kathah, belas asih Gusti Allah niku kathah, tapi terbesar adalah
yang ditempelkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula pada gade rahmati Allah, duweni rasa welas asih. Suami duweni welas asih datang istrinya. Maka disebut mawaddah wa rahmah. Sakinah, mawaddah wa rahmah. Niku dari Allah. Tapi rahmat yang ada pada suami kadang-kadang hilang seketika. Jepatur, ya namung lanang jepatur ya yuk. Jepatur, kemutan kumpul jeung luwih ayu daripada bojone dia iki. Bisa kok kaya mbliwis iki. Nanti rahmat Allah tapi kadang-kadang hilang. Maka diawali sakinah dulu. Supaya rahmat Allah niku kuat terus berada di dalam rumahnya fulan dan fulanah yang sudah berumah tangga, maka harus kondusif dulu sakinah. Maka Allah mendahulukan sakinah, kemudian mawaddah wa rahmah, lebih munculnya cinta kasih sayang. Maka Kanjeng Nabi pun didohirakan sebagai rahmah. Termaktub di dalam surah Al-Anbiya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka lan orang utus sapa ingsun Allah ka ing sira Muhammad illa rahmatan angin dadi rahmah kangge sinten boten lil muslimin boten kangge sinten boten lil mukminin kangge sinten boten lil muttaqin tapi lil alamin. Kanjeng Nabi niki rahmat bagi seluruh alam. Jadi di mana ada orang mengatasnamakan ustaz, membawa ajaran Nabi, benar-benar ajaran Nabi, maka siapa yang didatangi ustaz itu harus merasa tenang hatinya, terpancar rahmatipun Gusti, tentrem, boten wedi. Tiba-tiba no ustaz gawa ajarannya Kanjeng Nabi ku ana gereja bleduk. Wah niku berarti dudu Islamnya Kanjeng Nabi. Islam sing dibekto nganggo nafsu. Hotel bleduk, gereja wihara bleduk dan lain sebagainya. Niki Islam yang tidak rahmatan lil alamin. Maka Rasul mengemas berdasarkan wahyunipun Allah, Islam niku nggih Islam sing rahmatan lil alamin. Semua makhluk Tuhan harus mendapatkan kenyamanan dari dakwahnya Kanjeng Nabi, semua. Maka setelah didohirkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, misi pertama sebelum menyampaikan dakwah yang lain, kata beliau pribadi ngendiko, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi tugas pertama mereformasi akhlak, dikembalikan kepada posisi akhlak yang sebenar-benar akhlak manusia, tidak dikomandani dening nafsu tapi dikendalikan oleh iman. Dan ini repot karena sing dihadapi niku 500 tahun orang yang telah terkurung dengan suasana jahiliyah. Setelah Nabi Isa alaihissalam diangkat oleh Allah, maka 500 tahun sampai ada Rasul akhir zaman, mereka hidup dalam kondisi jahiliyah. Tidak ada nabi, tidak ada kitab suci. Siapa hidup di masa itu disebut ahlul fatrah, orang yang hidup pada masa transisi. Maka hidupnya ya bebas karena tidak ada aturan. Tapi Allah ngendika ingsun ora bakal nyiksa mereka, orang yang hidup setelah Nabi Isa diangkat, hatta nab'asa rasulah, dan surah Al-Isra, sehingga aku mengutus seorang utusan. Nah ini siapa saja yang sedo sebelum
Nabi akhir zaman diangkat, maka masuk surga. Termasuk abah dan uminya Kanjeng Nabi, Sayyid Abdullah dan Sayyidah Aminah. Dua-duanya hidup pada masa kaum ahlul fatrah, tidak disiksa, kata Allah, hatta nab'asa rasulah, sehingga aku mengutus seorang utusan. Nah, tapi siapa yang hidup setelah Rasul akhir zaman diangkat dengan SK surat Yasin ayat 3 kok masih kafir, ya masuk neraka. Maka menjadi keliru ketika ada seorang ustadz, terserah lulusannya mau di Mesir, mau di Medina, mau di Umul Qura, mau di Mekah, terserah. Kalau masih berani mengatakan Abdullah dan Aminah, kedua orang tua Nabi Muhammad, kafir dan masuk neraka, berarti ngaji ngantuk waktu nang Madinah utawa nang Mekah. Jenengan teng mriki ngajone ampun ngantuk nggih. Salah mireng dadi kaya niku-niku. Tapi sare malah pareng sebab ora mireng napa-napa. Nggih, angger ngantuk salah mireng kok kula matur, naam krungune haram kan fatal. Nggih. Naam kada ngliyer haram. Paturuh man sing ngomong haram. Waduh, padahal nu lagi clear ini. Hurufnya kembar 3 nun ain mim karo ha ro mim, jadi merek-merek. Maka hati-hati, ampun ngantuk. Sare sisan mawon. Ini agar sare kabeh kan yang balik ini. Kaum ahlul fatrah niki kada. Termasuk saya tosipun pamane Rasul. Lik Lahab kali lik Jahal, aman kan lilik nih. Niku sebenarnya ahlul fatrah, tapi kan dihidupkan oleh Allah sampai jing Nabi akhir zaman dieskakan melalui surat Yasin ayat ketiga, innaka laminal mursalin. Di Kanjeng Nabi niku sedih Pak, kenapa ayat niki turun. Buka mawon tafsir surah Yasin asbabun nuzuli ayat ketiga. Niki SK-ne Kanjeng Nabi. Ya kayak zaman biyen kula tahun 99 nyalon lurah dadi lurah. Ora ana undangan pelantikan niku ana motor brang terus deg-degan Pak. Demo apa ya? Sebab pikiran niku kan wis kemutane bengkok bolong bau. Arep tekan selep nasi rong bau mau nyaur utang kowe gitu. Dene marase deg-degan. Sedih gitu. Ini ora diulem-ulem ya. Pak Bupati ini ngantuk apa ya? Kalau ini kan bisa kepingin adol bengkok mau nyaur utang, sing utang wis padha koyo iku. Sami Pak, Kanjeng Nabi sedih. Ciri nyong Nabi, ciri Rasul tak pluran anak kekuatan batiniah, SK-ne ora ono. Sementara pamane beliau luar biasa uli mempropaganda. Buka niku asbabun nuzul ayat ketiga. Muhammad bukan Nabi, Muhammad bukan Rasul. Bal huwa yatimu Abi Thalib. Muhammad kuwi bocah yatim sing diingu nang Umayyah Abu Thalib. Aku pamane Muhammad lik Lahab. Abu Lahab uling aku lik Lahab. Lilike Kanjeng Nabi. Burung pernah weruh Muhammad teko maring madrasah. Sopo gurune Muhammad? Tiba-tiba ngaku-ngaku dadi nabi dan rasul. Lah, tidak ada. Allah ngendika, Jibril kekasihku lagi sedih, turun gawe ki SK, innaka laminal mursalin. Sak temene sira Muhammad iku laminal mursalin, yakni salah satu dari golongan para utusan. Jegrek langsung bahagia, alhamdulillah. Kulo begitu diundang maring pendopo si Panji Kabupaten yo langsung waduh. Alhamdulillah balik langsung adul bengkok. Tuh sing dipikir adul bengkok kowe Pak Lurah kowe jen. Ku priwe kulo tak pilihane kulo ngungkuli kok urung dilantik malah wis dul disit nggih. Yang anu butuh. Akhirnya tak tumawah teng manah mantap Kanjeng Nabi. Aku benar-benar Rasul. Ora urus pamane ora cocok ya ora apa-apa. Maju. Apa misi pertama?
innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Pertama aku harus mereformasi akhlak. Apa artinya aku cerita tauhid? Apa artinya aku cerita iman? Nek akhlake wong urung diberesi wae ora bakal dipirengaken. Mengapa panjenengan boten kondur? Karena berakhlak. Angger ora berakhlak kuluk tungul bubar yo baliknya bingung tinggal bubar. Orang anak akhlak sih. Paham ini? Maka yang direformasi akhlak dulu agar mau mendengarkan tablighnya Rasul dan pengajak-ajaknya Rasul. Akhlak dulu. Maka kalimat bil hikmah wal mau'idotil hasanah adalah tanda-tanda ceramah ajakan tabligh kedah ngangge akhlak. Lemah lembu ora kena morot-morot iki. Itu tuh jebur sing teka kapok. Esuk ora mangkat maneh masjid kuwi sini kok ikut pung ya Allah, sini bakul bedu karo bakul teraku ada potbit srak-srik akhirnya orang tahu mari masjid. Rika orang tahu mari masjid ketiban beduk gitu. Dela-dela bintengah, dela-dela musyrik puyeng hawane gitu. Anjing Nabi akhlak dulu, reformasi. Pertama apa? Di reformasi ini akhlaknya anak maring wong tua. Maaf kembali, akhlaknya wong tua maring anak. Karena waktu itu zaman jahiliyah orang tua tidak punya rasa iba terhadap anaknya sendiri, terutama ketika dua anak wadon. Zaman jahiliyah bojone babaran ku wadon urung sempat muni wis dibetot pendem urip-urip. Bulane seteng pundi mawon anggarane pengajian sing kathah sing teka wong wadon. Karena merasa diselamatkan oleh Kanjeng. Lho niki coba wong wadone bisa siji setengah gon, wong lanang ku setengah tok. Apa wong siji bojone papat gitu? Maksudnya yang di bagian siji lah. Ulu kawit pertama mriki tekan ayu wene siji bae kok pajen iki. Mungkin aja kepengin loro tapi bojone koyo kodik dadi nyong ngenteni mlungu angel. Monggo ya guys seniki monggo ya kan angel beda iki. Tapi siji mawon nang solikah ya subhanallah ibu nggih. Papat ana wong bareng gawe puyeng kok nggih melu kabeh kondangan ora derasakan dintong so bengi. Muter se-RT bubar. Kanjeng Nabi mereformasi niku. Tidak boleh yang namanya manusia punya hak hidup yang sama. Tidak laki, tidak perempuan, semuanya sama. Tidak membeda-bedakan warna kulit, ras ataupun agama apapun. Pokoknya asal manusia semua punya hak hidup. Apa kata Allah? Dibekali ayat, "Ma qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatalan nasa jami'a." Sing sapa wonge mateni wong tanpa hak. Tidak ada putusan kodi, putusan pengadilan, tidak ada. Tiba-tiba blewok pada pateni. Wadon, betot pendem. Sebab hari itu jahiliyah, dua anak wadon isin pasti dicibir, dikucilkan, dihina, cara senikine dibully lewat HP. Hari gini anaknya wadon tertekan pak hidupnya, maka dibunuh langsung dipendem urip-urip. Datanglah reformasi akhlak Kanjeng Nabi. Semua punya hak hidup. Siapa membunuh satu orang tanpa hak atau membuat kerusakan di bumi, faka'annama qatalan nasa jami'a, maka sebagaimana dia membunuh semua manusia di dunia ini. Dimateni wong siji tanpa hak, siksane kaya wong mateni sing alam dunya. Jadi teroris niku ora bakal dijemput bidadari, bidadari niku. Yang monggo kenang bom. Balik mari swarga wis plitat-plitut kulite yo ora diterima. Bidadari palsu aku yo. Jangan-jangan ki bidadari lo manis nyelonong bae nggih. Tidak ada pahala bagi teroris, tidak ada. Mau melawan ayat niki
Mana haknya mereka ngebom pastor sama jamaat gereja? Harus ada putusan dari pengadilan bahwa pastor dan jamaat gereja kafir, wajib dibunuh. Kita kayak ini. Lu kafir yang tidak perang tidak boleh dibunuh. Namanya kafir zimmi, kafir atau non muslim yang hidup bersama-sama berdampingan. Yang boleh dibunuh kafir harbi, yang melawan memerangi kita. Mamane se-RT wonten yang Nasrani utawa Yahudi utawa Hindu utawa Buddha setunggal yang harus hidup damai, ndak boleh tembok keliling bayu supaya ora bisa metu. Tanah rika kepidek kuwi haram. Tembok keliling kuwi sing perintah RT ini. Begitu orang bisa ngulit tangan mati, pertama sing disiksa RT ini. Nomor loro sing rewangi nembok, ya kuwi tukang batu nih. Nomor telu sing tukang ngaduk. Aduh, ndak boleh mereka. Silakan agama nopo mawon, kan niku makhluknya Gusti Allah. Urusan tauhid urusane kali Gusti. Ndak boleh kita menyidang-nyidang mutus-mutusaken mboten pareng. Pastor ya silakan jadi pastor. Wong memang keyakinannya pastor. Paham niku? Meyakini ada Tuhan Bapak, Tuhan Ayah, Tuhan Ibu, Tuhan Anak, silakan. Meyakini ada Dewa Wisnu, Dewa Brahma, Dewa Siwa, silakan. Tapi bahwa kita tetap qul huwallahu Allah sawiji, selesai. Maka niki bebane Kanjeng Nabi sing berat, akhlaknya direformasi. Setelah mereformasi orang tua, banyak simpati niki, banyak simpati. Orang-orang kafir saya tosipun wis banyak simpati. Mari Kanjeng Nabi. Karena apa? Tidak malu lagi punya anak perempuan. Tapi belum berani masuk Islam karena lilike gue lik jahal karo lik lohomnya kali pedang pindah agama Muhammad sambeleh sambil. Sehingga dipendam rasa rindunya kepada Kanjeng Nabi, menunggu situasi yang tepat. Berikutnya mereformasi anak. Zaman biyen anak pada gentake wong tua pirang-pirang, membunuh orang tua yo pirang-pirang. Atas nama nunggu wong tuane orang mati-mati padahal dunyane kathah pateni wong tuane. Jenenge wis koyo watuk-watuk mangan obat mari yo. Jarku gara klekek tok kuwi zaman jahiliyah. Zaman seniki akeh yo. Zaman jahiliyah niku ditinggal Nabi hanya 500 tahun, kehidupannya kayak ini apa? Lah kita ditinggal Nabi sudah 1444 tahun, 3 kali lipatnya zaman jahiliyah. Jadi nek apa-apa muncul ya wis kayak niku-niku kesuwen orang Nabi. Zaman jahiliyah kan 500 tahun. Setelah Nabi Isa terus diangkatnya Nabi akhir zaman 500 tahun. Jedaknya ahlul fatrah niku 500 tahun. Lah kita hitungan dari hijrah saja sudah 1444 tahun. Nek dari wafatnya Kanjeng Nabi ya wis 1500 tahun, 3 kali lipat zaman jahiliyah. Jadi ini karena wong kok mateni anaknya mani ya wis patut Pak, wis jahiliyah maning. Gawe-gawe nek dewek sukna gerdus digawa maring tempat sampah wonten. Nah niku seneng gawe ini bebeng rumah teh. Sukna ngarep wong tulisi, maaf tolong di rumah ya anak ini tuh saya beri dot sama susu bubuk gurih temen ya. Boten kata teng TV ini Pak polisi digawe di Pak polisi iki wah bisa apa jon ora doyan bayine ya jegawe. Niku kan makhluk Tuhan yang tidak boleh disia-siakan, harus diberi kehidupan karena punya hak hidup, punya hak bernafas, punya hak untuk menikmati alam. Tidak boleh dipencari. Wong tua dibunuh dan seterusnya. Masya Allah. Boleh hati-hati. Kenapa terjadi seperti itu? Bayi-bayi di sokna gerdus, sokna ngarep umai wong, kadang dibungkus kresek, lemparkan ke tempat sampah. Mengapa nih? Karena uli gawe bayi orang dilindungi surat 2 berwarna coklat dan biru, yang niku surat nih
Niku terjadi zaman jahiliyah. Asalana bocah pliwis ayu dheweke merasa perkasa, cekel gawa lunga, zinai, bosen tinggalkan, cari lagi. Niku zaman jahiliyah kayak niku, Pak. Makanya Kanjeng Nabi direformasi boleh melakukan hubungan suami layaknya suami istri, laki dan perempuan boleh, tidak dilarang, tapi harus dengan ijab qabul. Paham ya? Dengan pernikahan. Maka Rasul kasih dititipin nang Gusti Allah wahyu, wala taqrabuz zina, ojo merek-merek siro maring zina. Reformasi kedua dihentikan tuh perbuatan zina. Mulane nuwun sewu, kenapa hari ini ada? Ya karena niku-niku bocah ngempram wong tuane lengah atas nama tunangan, lupa daratan, padahal pertunangan belum menghalalkan nopo-nopo. Mulane nyumpang ngapunten niki tokoh agama, tokoh masyarakat nek dipari diaturi rawuh ten acara tunangan niku selesai tunangan wajib ngendiko kaya niki. Maaf be Mas Fatur Rahman kali Mbak Teguh Rahayu, bojone kula jenenge Teguh Rahayu sih. Kula kan takon maring Mbah, sebaik-baik wong sing kaya Mbah wong sing teguh cekelan waton. Nyung dadi mulut bojo sing jenenge Teguh tak cekeli nang dhuwur waton wak saben bengi. Ki yang modelemane tak cekel ngomong, nggak balikan kene. Teguh cekelan waton. Baik dulu dengan di komor, oh iya mbak, ya insyaallah. Mas Fatur Rahman, Mbak Teguh Rahayu, tunangan sudah selesai, proses lamaran sudah selesai, kedua orang tua telah sepakat, kau Fatur Rahman dan Rahayu sudah sama-sama cinta. Untuk menunggu pada saat hari pernikahan, maka maaf dengarkan. Hari ini sudah terjadi tunangan tapi belum ada yang halal. Wajib. Belum ada yang halal untuk kalian berdua. Tidak ada sama sekali yang dihalalkan. Tidak ada. Tetap haram semua. Hanya menutup agar tidak ada laki-laki datang menunang Rahayu. Karena sudah ada Fatur Rahman. Bunda ini kudok Pak. Sehingga tidak ada yang halal. Fatur Rahman tidak boleh nginep di rumahnya Rahayu, Subhan Sule Rahayu di tempatnya Fatur Rahman. Fatur Rahman tidak boleh serta-merta membawa ke pantai ayah. Widara payung, widara ora payungan, terang sih. Bawang guci, owabong. Atas nama apa? Atas nama cincin melingkar di jari manisnya. Padahal cincin, tukar cincin itu bukan ajaran muslim, tidak ada di dalam Islam. Karena menjadi salah kaprah ketika sudah ada tukar cincin, seolah-olah menjadi 80% sah dari itu 20. Jandur kuning wis marang ada di 20. Fatur Rahman datang nih, harap apel ini. Jajal kulo digoleka tulisan sing macane apel utawa apel, kan ora nang pada bae tergantung sing maca karo niate sing ngokne lagi. Alasannya huruf telu les karo les. Tulisannya beda, pada hasilnya beda Pak. Les balik oleh ilmu, les iler. Oleh hiler. Les turu sih nggih. Padahal les karo les nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah Mas Fatur Rahman sehat alhamdulillah. Jam pinten saking dalam. Aduh, supen mboten ningali jam, Pak. Ditakoni niki ning bapane Rahayu. Oh ya wis ora apa-apa lah, ora ngerti jam ya ora apa-apa. Yang penting selamat nggih alhamdulillah. Monggo lihat. Kepentingan nggih biasa wong laren nempak. Oh iya, nyong ngerti. Pengen ketemu Rahayu kok. Cocok karo impen gitu. Hilang kok. Rahayu nggih, Fatur Rahman teka. Iya, Pak. Bisa akan kawit bau jam tengah papat. Rahayu teka grok niki wajib seorang bapak. Mas Fatur Rahman nggih iki malam Ahad
beri waktu sampai jam 10. Silahkan ngobrol